Kami tunggu juga penerangan mamak jadi sana. Nan ndak tahu lagu buka YouTuber. Kau indak mana YouTuber kami? Nan lain pun banyak saya ulang dendang di YouTuber tuh. Misra mulai ado. Banyak tuh rekan-rekan kami, senior kami yang masuk YouTuber. Nah, tuh. Jadi sabar lah. Ya. Arya lu dah. Capek dah dia, capek dah pulang ah. Atau kenal lu selimut di rumah. Agi dulu nida araba belan akan duangai barenda kami batigo ai barendang ai kami batigo tengah malam dapoy tidur tabar akan duangai angan kakan duang aduh angan-angan ay kakan duang aduh Nambahkan ayama araba belangan anakan duang lahiran minakan duang pandang asal duang ayama bagura orami ayawa asamat lamko Ayalaman laang orang banyak abakan biangan anakan duang kadia kiang ayama rumpisa karuang olalai nampu ciwa ubi ayama anyo kunyah Iko lagu araba belengan anakan duang oe kanda anyonde dapoy di dendang ajuo kanda anak samo oe di dendang ajuo asana muda kan dua membimbing apa adesa oe jawa tangan kita jadi juo oe jadi juo nang baju coklat Asia namonyo oe cali dek masan itu nambah jibab coklat dan dimungko bantu nyoi nyo sadang amarando elo ojo masan langan tahun dek marando lama leawa neinyo gadang saliru nanakan duang sambia dua oyama amangungi wajuwa lalai sambia dua neinyo lamangungi wajuwa la jali nyo ni pantun orang yang cari la belakang jambai nyo le mari mawa ko iya nyo nama nyo itu bajir bab coklat di badan bajaket sirai mai kama sana sajoy pamandangananyo kama sana sajo ai pamandanganyo itulah jale calon mertua wa ema anto dewati nema bado anak pulo anto de titi bado anak pulo Andiang gongke awa agai emak sana ndak tahu diuntuang anak kanduang oe anak uni itu pulo digaduanyo nenema digaduanyo onte wae sosalai
bukan dan mak ada tahu jauh untung anak kandung ai untung beban dan tak tahu jawaban daun tuang tua nanda tahu jawaban Jalin bajil bab coklat kama asonala mangame mungkin inyon dedakan ayati pulo lakan ayati pulo bakema asonako kalau dek mak sana bibi anyo maju sangin ne anak kandung oi tibo ananiko gigi nyoga akamuko sesuai banget maksud kalau nani tu nama anak karun yang anak kandung kalau naninya pendekar sawa kalau naninya ondela karasawa dek mancali ayama itu pendek anak kandung takana pacar ambona saya iya pacar takana pacar ini jando aja ambona digigi baru karennya jekaralai jekarawa pacar udah mana di gigi baru anak kandung ai tapi tio oba bini nyo jando juo nyo mangaku pak wali ai bapak cara pulo sabalun di pabini datang tu berpacaran anak kandung ai tidak mungkin antara baru kok menyimak teh baru ini baru aku baru ngecek sebentar apa ni betul tegak buat dia kan ini kan di kaku dah udah kakak geser kakin angok bonjagi yang menuki ya kawan geser kan dah samba sama jogging tadi bercokak loh iya awak kamu makan jari yang nama iya makan jari yang kan dari yang oh makan jari yang berarti nama nangkuk ikan di padang nama ya itu jari yang nama kalau bahasa Telawi joyong ada reti untuk mencuri gue akhirlah kata jam balik bakal si cik lagi sudah tuh kita agian baurkan atau modelan nang kapuk baju balang sekali kena pantulan cari jalan pulang awas dong enggak nah cemburu amak nama jaket merah gua pera pulang dan punya rumahnya karaneng cek karawat cek Tanjung Bali ma pangkalan kape pino ma di dalam padi nang kandang di dalam padi carilah balik bakelape ai ko ino mata gade kami kandang tagade kami sekali lagi maksud umumkan ndak mungkin ndak ada orang sikun ndak punya kau dah rosok saku sesurang lo ambo titip lah ke rumah mereka dah saya hilang kunci temui Pak Wali tapi kunci nanti aku hilang kunci berikutnya jam Pak Wali lo temui oke nana bawa kanda lema ke Tanjung Bali
rumah mintua sayang kai nyoma bukan sedikit sebanyak akan diama dalam rimbo la tua noi dalam rimbo sedikit bahasa Indonesia ya sedikit Iko lagi wakatan jabali kandana asa muda di dendah juhon deda di dendah juhon anta apolena mo panyaki dukun mai beda karena pulo deda sakit pulo Cali apa ade sasopan nyodudu Oyena surang bantua urang kesurupan saja mangari-ngari itu kakinya Nana baju coklat arah suka dan tapu latigo kali inyo mangijo ambo agak-agak dan dibuenyo oh matonya nabituk tuh jangan ke erloti lai saranca itu laki orang kecil tukang jahit mengengerik kaki itu tukang jahit tuh lanjut Rina Ocen Otopia baju coklat basi sumui sirawa pendek mungkin amangi cuaca ko karang rumahnya Pak Awali karang rumahnya hari malam muda sirawa pendek beko di gigi de anjang gilo makan duangai ada tipu tibunya sekali sinan sirawa pendek situ lah Oi, dapat cokak tu belagu. Masih agak ni siko. Beko selesai rumah. Kecilnya pitinya tadi mah nyonya baru make pitinya 3.000 minta ya. Kalau bini muda tu ya itu bukan ada lagi terima. awak mati ya berendang Nan jaket coklat elo duduk ndak baik mana nang marando mancan li anyo anededa mancan li anyo la batawin deda acaranya lebu ai anyoda tarasoju neneda tarasoju op trompadan dikiruannya nyak sebab rokok nyo berat lah jalan udah terompa tuh nang boleh miliar 500 boleh lo ber udah teh cian Allah tinggal main boleh ndak di rumah, ndak di lapangan, ndak di makan cokak aja laki bini kurujo. Ndak mau sesuai ini. Indah asakan sakete baki Pak Wali. Masalah rumah tanggo bawa kasihku karesot bawa kasihku
Lapah keamanan dia dan punya bini dia minta geragaji sinso dibawanya lah tuan oi dibawanya Minta diminta geragaji tapi geragata baca. iya Geragaji. oh garaji itu gara-garaji ya tapi ini jando oke lah panjang kalau beko